Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di CKM Jawara Hijau Mania. Mas Bro, video kali ini akan saya buatin jadi part 2 Mas Bro. Kemarin yang untuk ngobatin cekikan, batuk, flu, pilek gitu kan, katanya kurang tuntas. Tapi ini sekaligus perawatan, maksudnya perawatan waktu musim musim hujan maksud saya. Jadi biar burungnya sehat gitu ya, nggak gampang sakit gitu. Oke. Dan saya ucapkan banyak-banyak terima kasih yang seluas samudra untuk yang sudah subscribe channel saya. Subscribe boleh, nggak subscribe naon. Oke. Sapu teing kata orang Sunda. Siap. Kalau gitu kita langsung resiko saja. Kita kemon. Mas Bro, jadi gini Mas Bro. Kemarin itu kan saya bilang kalau burung cekikan, flu, batuk, ya kan, serak, saya suruh diuap pakai minyak kayu putih. Caranya sudah saya kasihkan di video yang pertama. Oke. Tapi ada yang bilang terus mandinya gimana gitu kan, jemurnya gitu. Ini mandinya kalau burungnya masih flu dan batuk jangan dimandikan dulu. Siap, jangan dimandikan dulu, jangan dijemur dulu kalau bisa, karena burungnya kalau lagi flu batuk itu badannya lagi nggak fit, jangan dimandikan dulu. Siap, ini saya jawab jangan dimandikan dulu, jangan dijemur dulu. Oke, satu. Kedua, jangkriknya nih ya. Misalkan Mas Bro baru beli jangkrik, taruh di tempat jangkrik lah ya. Nah, otomatis kan dikasih makan jangkriknya. Kalau hari biasa saya kasih sayur, yaitu kan sayur apa lah, apa kubis, apa cesim kan. Tapi kali ini karena burungnya lagi flu dan batuk, ya kan, kalau lagi kurang sehat, jangkriknya dikasih makan jahe, terus kencur, terus satu lagi kunyit atau kunir. Oke, 3. Anggaplah ambil jahe segini, kunir segini, kencur segini kan, diiris-iris Mas Bro. Jadi semuanya iris-iris, taruh di tempat jangkrik, biar dimakan jangkriknya itu. Kalau sudah dimakan, ya kan, baru dikasih makan ke burungnya. Ini akan cepat membantu, oke, membantu memulihkannya. Jadi kalau flu batuk, cekikan dan serak lebih cepat sembuhnya. Siap. Dan sekaligus ini, cara ini Mas Bro ya, biasa saya lakukan kalau di musim hujan sekarang ini. Penting ini Mas Bro. Saya kasih begitu jangkriknya, biar burungnya sehat. Karena kenapa? Jahe itu kan panas Mas Bro. Jadi biar badannya, suhu badannya selalu terjaga karena musim dingin. Oke, maksudnya biar suhu badannya selalu anget, stabil gitu waktu di musim dingin. Itu jahe. Siap. Jadi burungnya kalau suhu badannya selalu hangat, saya jamin nggak bakal kena flu batuk lagi. Pokoknya 95% nggak ada masalah gitu lah ya. Nggak kena masalah yang namanya serak, flu, batuk gitu. Jadi bahannya yang 3 tadi Mas Bro ya. Jahe,
kencur sama kunir atau kuyit kalau bahasa Jawanya. Oke. Ini sebenarnya rahasia saya memelihara burung. Pak di musim hujan sekarang ini nih, ini penting banget Mas Bro. Kenapa saya miara burung bisa sampai 8 tahun nih? Kan burungnya masih moncer, masih stabil, nggak pernah sakit tuh, nggak pernah mengalami yang namanya flu batuk lagi, serak lagi, cekikan lagi, udah nggak pernah lagi. Karena cara perawatannya udah saya rubah seperti itu Mas. Oke. Jadi jahe itu tadi kan panas, anget lah ya. Karena musim hujan dingin, oke. Dikasih makan jahe cangkriknya, terus cangkriknya dikasih makan ke burungnya. Jadi badannya burung tadi hangat Mas Bro. Suhu badannya tetap stabil walaupun di musim dingin. Siap. Itu Mas Bro. Jahe, kunyit, dan kencur. Tuh. Tiga bahan itu Mas Bro. Tulis tuh. Dan sekarang ngasihnya berapa kali gitu kan? Nah, sekarang tuntas nih. Ngasih cangkrik tadi, jahe tadi, bahan-bahan tadi ya. Kalau musim hujan seminggu sekali kasih itu cangkriknya. Siap? Seminggu sekali kalau musim hujan. Tapi kalau udah nggak musim hujan, musim terang biasa gitu kan, minimal sebulan sekali untuk menjaga badannya biar tetap sehat. Ya, itu Mas Bro. Itu rahasianya saya melihara burung panjang umur, tetap stabil di gantangan. Itu Mas Bro ya, jadi udah paham lah ya. Tadi yang kalau lagi flu batuk, pilek, serak, diuapnya setiap hari itu. Kasih cangkriknya seperti itu. Ya. Tapi kalau yang cuman buat karena musim hujan ya udah uapnya seperti biasa saja, nggak usah tiap hari nggak apa-apa. Untuk menjaga saja kan. Sama itunya juga nggak usah tiap minggu nggak apa-apa. Minimal seminggu sekali sih tadi kalau musim hujan. Kalau musim panas sudah hentikan. Oke ya. Jadi saya rasa udah paham banget. Udah jelas banget pokoknya. Kalau gitu saya akhiri saja videonya. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah nonton video saya. Sudah subscribe. Salam hormat dari saya. Oke. Tetap semangat, jangan lupa bahagia. Jangan lagi zamannya. Mantap.